Kagak takut-takutnya. Orang tidur aja nggak takut, apalagi yang melek. Belum. Kalau dia melek ngeliat gua, kalau matanya udah buka ngeliat gua baru. Waduh. Ada gantian ya? Iya. Aplusan ya? Iya. Masuk angin kemarin. Oh iya. Ini yang sini kok tutup ini? Ini loket ini. Lagi cuti, Pak. Loket kapal udara sama laut. Oh, banyak musibah sih ya di laut. Banyak musibah di laut, di udara. Pada tutup. Namanya musibah sih di mana aja ya, halo? Lu kayak kandang burung ya kalau gitu. Ini udah 3 hari nginep di sini nih. Susah banget. Wah, pala lu jatuh. Pindah. Pindah. Pindah kemana? Jangan tidur di sini dong, terminal bukan buat tempat tidur. Transit ini mau kemana-kemana. Kalau nggak punya rumah mah di mana aja, Bang. Kasihan amat ya. Emang rumahnya kemana? Kebanjiran. Loh kok kebanjiran? Udah mulutnya bau ah. Situ yang tidur mulu yang bau. Kita dagang jadi nggak laku-laku nih, pada tidurin orang aja. Mas, mau pergi kemana sih? Itu beli loket. Ayo. Tujuannya mau kemana? Tidur. Ampun. Emang kalau nggak punya rumah, tidur di terminal aman emang? Di rumah panas. Oh, makanya pakai AC. Beli AC. Oh ya itu A C-nya. Wah, kita dagang sepi nih. Tidur. Mas, nanti kalau ada orang mau ke sini duduk kan susah, Mas. Merusak pemandangan, Mas. Berisik, berisik. Hah? Berisik. Enggak, kita ngasih tahu, Pak. Belum ada orang ini. Ya masih pagi, masih pagi, tapi kan nggak enak dilihat orang nih. Terminal emang buat tidur, ntar pada ngontrak di sini, saya dagang di mana? Dagang di mana? Enggak. Mandi-mandi dulu di got sana. Minggir, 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 minggir. Hei. Minggir, minggir. Ngantuk masih. Jatah gua, kalau lu duduk di sini nggak jadi duit, gua duduk di sini goceng kare. Gua minta rokok-rokok. Kemarin minta, sekarang minta, lu jangan mentang-mentang jagoan deh lu. Lu kagak yakin gua? Baru 3 bulan gua keluar, gua masuk lagi. Tahanan? Hah? Tahanan. Gudang. Bang. Lu jangan tidur di terminal mulu lu. Gembel gemuk. Dari sono nggak bawa nasi ya? Hah? Dari sono nggak bawa nasi. Jangan nanya-nanya nasi dah, mendingan lu bawa kompor aja, besok gua bawa beras. Rokok, rokok, rokok. Rokok! Gua tonjok di kanan, miring ke kiri lo. Namanya menyesuaikan dong. Rokok, rokok. Ya, banyak Mas, ngomong dah. Enggak, saya ngasih tahu aja. Lu kurus, lu kurus. Lu pendek. Jangan bawa-bawa postur tubuh dah. Bukan apa-apa, lu tahu gua kan, gua biar kurus kecil, tapi gua asik-asik aja kan aja. Ini anak ngapain jalan? Paha lu tuh. Ngantuk nih. Lu gak ada bagusnya ngongkong lu pergi. Rokok, rokok. Ini jangan so jagoan-jagoan deh, Mas. Mana-mana yang udah datang mana sini? Gua butuh duit nih gua. Adek gua di kampung sakit panas. Saya Ibu gua kena muntaber. Lu membantuin? Ini terminal bukan tempat jagoan kumpul, Pak. Kalau mau jagoan kumpul mah di ring tinju. Gua anaknya asik-asik aja, Jack. Gua kalau reuni di mana juga sah-sah aja. Jakarta kota besar, Cing. Ini saya kasih tahu, terminal itu tempat orang datang dari kota kemana gitu. Ya itu mencari yang aman. Nah, kalau situ ngumpulnya di terminal kan nggak aman. Ya, Siapa yang bilang? Saya. Gue juga tahu, Panjul. Maksud gua, Weh, sebentar. Ini tutup teko pakai topi. Jangan ngebahas masalah gua deh. Hah? Pentolan mana yang gua kenal? Rata-rata yang gua kenal berpentolan semua. Jangan nanya lagi lo. Gua sedot lagu lu miring lo. Weh. Sarapan. Saya enak-enak aja lu ambil-ambilin lu. Sarapan dari pagi kan mau. Sarapan bayar. Makanya jangan dibangunin, lagi tidur dibangunin kan lapar lagi. Lu udah gembel kolok lu. Gua pengen tanya, lu gemuk makan makanan orang apa emang kena biri-biri lu? Kayaknya kena biri-biri terminal dia mah. Sini, sini. Main itu permen udah dimakan dikeluarin lagi tuh. Sini, sini. Oh, emang nggak pakai duit apa? Ini rokok gua yang kemarin ya? Iya. Iya. Woi, siapa? Sorry nih, gua nanggung nih. Gua kemarin dihantem 2, kurang goyang. Lu ada amplop kosong nggak? Buat apaan? Kasih dia biar dia kondangan. Nih. Tidur aja lu. Hei. Takut-takutnya. Orang tidur aja nggak takut, apalagi yang melek. Belum. Kalau dia melek ngeliat gua, kalau matanya sudah buka ngeliat gua baru. Coba. Gak. Pindah lagi. Gua heran di terminal pada gemuk-gemuk banget. Emang soalnya terminal itu banyak duitnya. Yang lu Makanya makan, gemuk. yang lu makan sampahan siapa ini? Oh, terminal mana ada sampahan, ada duit. Lu jangan ini ya. Jangan main-main di sini ya. Lu minggir ya, minggir nih jatah gua nih. Alah, gudik di sini lagi ah. Lu kan calo lu. Ya, saya merangkap dagang sambil nyalo. Tapi lu tahu nggak? Banyak kerjaan tetep aja gaji lu satu. Lu megang itu, megang ini. Gaji lu berapa sebulan? Ya, saya emang nggak ada gajinya, orang penghidupan dari sini sama nyalo. Tapi jangan melotot gitu dong. Kalau cacingan pora-pora dong. Jangan terang-terangan begitu. Siapa yang melotot? Lu tahu gua kan, gua di sini siapa yang nggak kenal? 100.000 sehari gua nggak jalan, gua diem doang. Yang penting tangan gua nadang. Ya, itu kan pekerjaan yang tidak halal itu. Mengambil keringat orang istilahnya. Ini songong banget lagi dia. Nah, mendingan saya kayak saya dagang gitu kan. Enggak, gua nggak mau dagang, gua nggak musim. Nggak bakat gua dagang. Perkutut. Jangan ngaku-ngaku aja lu. Ini Roma nyengir-nyengir aja nih. Yang ini sedih nih, kurusan dikit. Jawab lu habis. Hah? Ngomong dong lu. Takut, Bang. Takut? Iya. Wah, muka lu bagus, badan lu, rambut lu keren, masa takut? Jakarta kita nggak punya kepintaran, yang penting berani, Cing. Berani nendang pedagang aja udah duit. Iya kan? Abang mau saya tendang? Emang gua kiper. Ya ngasih perumpamannya salah, main tendang dapat duit. Yang gua lihat begitu, Cing. Saya Parto kok cangcing-cangcing. Jack, Jakarta kota besar, Jack. Pergaulan harus diperluas. Yoi nggak, coy? Yoi, Jack. Yoi dong, coy. Yoi. Ya, lu kampret di mana? Nggak ada yang lewat sini. Ini namanya terminal masih pagi ya sepi. Harus ada yang lewat dong. Ya orang tua lu aja suruh lewat sini. Yang sopan dong sama orang tua dong. Hai, hai. Emang saya Lu berani sama gua? Ya kagak. Permen, permen. Permen buruan. Iya, iya bentar. Dua, dua, dua. Satu aja. Emang lu adek gua? Minta dua lu. Berapa? Dua. Tiga, tiga. Buruan, buruan, buruan. Nih bekas saya nih. Nggak mau. Yang baru, yang baru, yang baru. Tuh kan, curangnya begitu. Udah keringat saya di menta juga. Jangan kasih yang bekas dong. Lu mau yang bekas? Gua tanya mau nggak lo? Enggak, Mau nggak? enggak. Kalau mau gua kasih nih. Eh, udah deh, suruh ada yang lewat deh. Nih. Tiga. Ah, gua gak. Eh, barin buat adek gue yang di madrasah mau istirahat ntar. Kemarin rokok tuh. Berapa bungkus? Jadinya 4.300. Baru 4.000. Bon, pakai bon. Pakai bon.